Way birayê min ê delalî, ma ayna ewro Çermug de. Çermug, belediye Çermug e. Na çarşî ama siyandê bazalt ya, siyandê nehkana parke karda. Yanî vizêr qezîye eno sokak. Ez qayîl o ke ma bigeyrim. Wina heta arasa, yanî Tirkî vanê buğday pazarı, ma şi. Ewro serre 2022 de roja ra bazar o. Çarşu, yanî tiyayo verê hefte qezîyay, no cêr hona dewam o, hona buna parke kenê, ama parke siyê bazalt ya, siyê nehîk ya, nê daha sağlam ê. O corê ci dar o qezîya bi. He. Nê kuçeyî jî badê dîrina rojî ê zî parke bê. Ron etya mesela sîya. Mames xwet bo embazê mi. Merheba. O weş bo tiya înşallah. He. He. Ya çep de ma zî Çarşî Camîsî ya. Çarşî Camîsî tahmînen verdê 250 serr vey viraşta. Qarşîya qila aysena. Qila Çermug a. Selamünaleyküm. Etya na destê camîya ju israre esto. Yanî israrê Yaqubî. Dîna etya na kinara esto. Yanî zaten verî ena mahla ma çep, mahla Yahudîyan bîya. Yahudî Kuçesî vanê ona Tirkî. Yanî bîna artık bîna ra menda yoksa bazı öğrenci ama nêzan. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Evet, değerli izleyiciler, Çermik çarşısı, eski çarşısını gezmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yeni parke döşenmiş. Yalnız parke taşları değil, bunlar bazalt taşlar. Diğer Siverek Caddesi, eski Siverek Caddesi bundan 2-3 ay önce tamamlanmıştı. Burası bu hafta buraya başlandı. Tamamlanmak üzere. Şimdi Buğday Pazarı'na gideceğiz. Yani Ulu Cami'nin o tarafa gideceğiz. Burada halen bu çalışma devam ediyor. Bitmemiş. Gördüğünüz gibi çarşı, dükkanlar bazalt taşla kaplandı. Darabeler yenilendi. Bu tamamen bir belediyenin hizmeti. Başkanımız Şeyhmus Karamehmetoğlu kardeşimiz sağ olsun. Yani hiçbir esnaftan bir kuruş para alınmadan bütün dükkanlar, çarşıdaki bütün dükkanlar tek tip darabeyle, otomatik darabeyle kaplandı. Bazalt taşlarla kaplandı. Hem zemin hem de süslemeler bazalt taşla kaplandı. Way Îbrahîm delalî, ma geyrem ayna. Hakikaten çarşîya ma bîya weşe. Nê banî jî, şima dîqat kenê se pêro jew tîp boya kardê. Yanî kirêca boya kardê, pêro pêmanê, bî weş. Yanî çimê kesî nêtewenê. Rahat şenê bonê pira. Merheba. Merheba. Çarşîya ma bîya weş neke? Îdare kena. Ewna weş nêbîya qom mesela. Çira mesela kotî mendo? Ya nika komple çarşı jû tu îdareyî tenya da. Pazara tek heta tiya biro esnafî benê perîşan, gere jew jû firûnîye tek bidayê. Izgara? He, jew jî tiya no cor bidayê, go weş bî ama jû xu çarşı. Awa yağırî, peki awa yağırî başka jû boruya, mesela kinarî ser. He. Ca çik cor yanî, cao ki yağır varino başa. Ha, cara. Qenalî mîyan mekirê. Mesela laş awa Şêxanî yena ya, borîye, borî winî girdî, îna samanî qaş. Mesela îno wina girêze, îno wina dukano kinara, bu ta mahalle arası, mahalle ara ra, kuça ra, xewleta ra biyarê, berê la ver, darin nêbeno? Ya winî, wina rind beno îşte, nêkenê, ma yê cayî. Nê, kes teklîf ko kenê ya. Ya kes teklîf kiro kenê, kenê. Bu çare, çare qezîyeno. Yeter ki boya yena cara. Yanî xo boy şenê şiraya tek. Kanalizasyon ha, boy yena. He. A, yanî tabii ki aw virazîse belkî nîyo, muhakkak çare ay esto ya. Ya çare esto, zek komutanı zobane yanî. Mesela amnanî ay, pekî ci qipamiş zimistan ak. Komple pazarı tekrar etet ya jo de o no fin esnaf beno perîşan ha. Yanî gere ju orta fırın ya tekrar bide jo kerno cora bide. Taklî ma ci rê vam. No, pekî programê ma hewl o? Programê to hewl o. Weş. Radyo tê tanıtım, merkez kenê, ma tira memnun îme. Vallahi. O qete jî şikayetê ma biyarê dîn yanî. Înşallah, înşallah. Pekî, şima no Zaza TV seyr kenê qe? Ma kem, qandê tu, ha, ti. Vallahi. Çend ma qandê tu. Berxudar bê. Allah razı olsun. Pekî no sira vanê o 10 roj o ki nêvejîyeno, raşt a? Zaza TV, gerek bivejîyo. Zaza TV no 20 roj o programê min nêvejîyenê vanê, raşt a? Vejîyenê? En son çi ma to seyr kar mesela? Seyr kar, kanco program da bi? Kam de wi? Çîdem pa, na, Sayrek. Sayrek? He, Sayrek bi dalpa bi ey dewi. He. Nehey piraynay? He. He, berxudar bê. Yanî, raşt ama, yanî, ziwanê ma o jî beno vînî, yanî, ez o wino da ma ge-ge kelîme xo vîra kem. Mesela xewlet, xewlet kelîmesi çi yo xewlet? Xewlet nêzanê, ti nêzanê. Ti? He? Ti zanê embazim, xewlet çi yo? Xewlet. Yanî xewlet tenha. Tenha, ürkütücü, korkutucu. Mesela, koyê Sînak xewlet o. Mesela. Xewlet. O yo. Ey kelîme wina benê vînî. O jî beno, mesela başka çî jî beno, mesela rayra vijîya, kotê xo başka hewrê ko jî beno. Değişik, değişik anlamı. Tabi, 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 tabi. Ha, xatir de şima. Înşallah beno weş, ha, çarşî bîya weş, ne îdare yanî, tabi o qanal. Ey ya, ey vano ama ez o bîn dukanê hewle, ne ki? Ha, dukanê hewle, şukur, ha. Ama tabi tîya nê sînagog tamîr kirê, muşterî şima da benê veşî, ne ki? Sînagogan, kilîsan, winî baximê ci bikirê beno weş. Turîstî yenê o çax. Ha. Ti tîya kamci esnaf ê? Bedirxanlar diyeyim. Çar panc tane dukan ez û nika tenya ez o yanî. Maşallah. Ha. Yanî tê vanê muşterî çin ê, jew merdimo îdare keno. Muşterî çin yo. Ez tenya wina panc dukan. Verî bî esa tenya mi nêşa bewnî. Fina verî mesela bol zewjîyayê. Ha. Çeyiz beş, beş. He. Bo mi ra verî, verî dapîra mi nuştey kerdê. Ma hurunda altuna nuştey pakim. Nuştey çi kerdê sanê? He. Nuştey wurtê, affedersin, gîyê kutikî kerdê nuştey mi ya. He. Vatê no derman o, no xeyr o. He. Va veyvî jî gîyê kutikî xo akirê. He. Altun çiço? Veya gencî zî altun çin o se, îlamî de altun biwazê. Ya nika zênê fiqare. Pişqî xo akirê wa. Sarna şiro eskerê no do sek. No, no şiro esker? Ha. No bizewco? Ha. Bo mi? Van ayrî bo. Cenî vay ercanê. Vay, vay. Çend ê, bî çend? Cenî vay nî, altunî vay. Sorek de ercanê, Şankuş de. Ha, kontra özür, Sorek Şankuş arasında gel. Qalin Sorek de vayo, Şankuş. Ama Sorek de vayo. Sorek vayo. Ece ya xasekî sonra. Benim uca ağalık o ayrı. Ağalık o. Ha. Zaten ê Soregijî bo mi ra. Soregijî o cêr Kızıltepe Yezîdî estê, îna ra musay qalin. Ha. Çermigijî Soregijî ra musay. Yezîdî, Yezîdî 200 milyar, 500 milyar altun şey genê. Fena no Sorek en rind ca Sorek o yanî, memleket însanê ci eynî zê ma yê. Ya însanê ci rind o de ama qalin vayo. Winî yo, qalin, qalin gerek nêbo. Gerek mesela Ukrayna de ercanê. Ha. Kesî roja ra biyaro dîrê kamyanî. Ne ki? Ukrayna ra. Dünya. Ukrayna ke şöyle berxudar be. Yanî vanê qalin vayo vanê, Sêwreg zî vanê vayo. Sêwreg bol vayo. He. Ama ağayo vato ma şim Ukrayna çend kamyonî pir, cenî pir kim biyam. Pazar de biroş. Şina Ukrayna çi nî tî vay? Ya Ukrayna bomra, pêro ardîne kesî sera. İstanbul'da falan. Ya. Rusya bol, Rusya de. Çênê Ukrayna bol. Rusya hewna şey, Ukrayna vêşo mendê. Vêşo mendê. Ya vêşo mendê hem xasekî ardîne kesî ser. Kes biyar tiya biroşo. Ne, pardon yanî. Ya tiya qalin vayo, 56 milyar kam bizo yanî? Tiya 50 çin. He? Wala Ukrayna var ya, ê cenî cim ê mayîn ra daha aqil ê. Kes winî dest piro kiro, feqîr ê ha. Guroyenê jî, zanê. Mesela çiwey miwey mekiro. Metin abi, olur mu? Metin abi. Ci ra hes bikirê se biya. Ci Ukrayna ra hes bikirê, cenî ra hes bikirê, tiya guroyenê. Metin abi, merhaba. Merhaba, senîn, rahat ê? Allah razı olsun, sağ ol, teşekkür ederim. He. Na çarşuya ma biya weşe? Eyla, îdare bena. Îdare bena? Ha, îdare. Peki veyşanê senîn a, veyşanê? Vayî esta çin ya, vayî? Esta? Bol a tay ra? Ya, esta ya. Vayî esta, he. Peki, pardon. Ma başka çî vajim. Ney, ma cenî hal kerd, Ukrayna ma rê biyam. Başka, başka. Ney, ney? He. Peki vayî senîn a, vayî? Vayî? Ha, xela, xela ama wa. Vayî. Ama da. Her roj şewrê. Bîbeno vay. Mezot zam, benzîn zam, ha zam. Hadi bakalım zam ne olacak? Allah sonumuza hayır getirsin. Na vallahi. Zam fira o dewrê verî bo. Heme çî bîyo vay? Bol bîyo. Nan? Nan bîya 5 milyon. Allah Allah. Hesen dükkan var. Konta Allah rahat etsin. 6 milyon. Ya vallahi. Peki ez o bîn çi sıkıntı esto? Mesela alver kar, kar esto? Kar, kar esto? He? Çinî yo. Komutan. He. Allah kemayena dewlet ma do. He. Bol ülkeyan göre Türkiye ma rind a. Rind a. He. Ama tê vanê, çi yo? Ez ê verî alver nêbeno. Ez ê verî nêbeno. Ama bol gore bol ülkeyan ülke ma rind o. Ya bol ülke rind o. Tabii ki, bazı buna ma çiqas damiş mesela, mengî, di mengî damiş bem. Ne ki? Allah bizano da, ha. Di mengî tepîya, di mengî millet veyşan mend. Ya mi serre rona, mi vato, badê serre millet kewna pê. Tenekey cenî. He. Ela embazim bê, bê. Ya. Alver, alver, kameran boy nîyan zana ke. Yanî kamera bumra. Kamerayê ki boy ancenê, ê zî, ê zî bejî. Na, ma hal kim. Na, ma hal kim. Bu serê ci, amnanî naylona kapamış kim, boy mero, zimistan ya kim. Winî ya? Boy esta hakikaten ya. Boy esta. Nê, nê, bumra. Ena, ena boy, tamam. Amnanî serê ci naylon kapamış, ma no belaş o. Bumra. Deqê, deqê. Amnanî kapamış, amnanî yağır çin yok. Ya çarşu wa meşuwe ma. Kamîna yeno xana. Pardon, pardon. Mi yanlış va. Çarşu wa meşuwe. Çarşu şu ese kum işini, kanalu, kanalu tıkamış kene. De yasak o. Ti kapamış bumra. Ti tiya boy ancene. Ti kapamış ki. Ez tu star keno. Ti meters. Peki vayî esta çin ya, vayî? Ya vayî zey çin ya. Tamam, yeno ko. Ne la? Ko mazot biyo 30 milyon, benzin biyo 30 milyon. Allah Allah. Tabii. Ma çare ne çiçiyo peki? Çare, çare Cumhurbaşkanı var. Allah Allah, Cumhurbaşkanı. Çare de o da bu. Vizêr Cumhurbaşkanı şi buwan. Herkes cir çepikî cane. Demek ona bayı cane resa. Çepikî ma de bir canım. Bu mu? Ne kilise tiya sinagog tamir ke fayda şima rê beno? Turistî yenê? Îla yer peynir. He. Na çi, Pirdê Hebirmanî, Pirdê Sîna, Asmalı Köprü. He. Komutanım, kilîsan wa virazo, tarî camîyan virazo, sînagoxan virazo. Kilîse Çunguşî virazo bile fayda îşte ayrı beno, ne ki? Kilîse Çunguş. Vajî Çermug ju sıkıntıyê ci gird esto. Waqet okul çıkışı saat yan nê rayê ma benê kilîte. Ya Saray Mahallesi ra, ya no karşı hastane tek ra ju rayê wa piro de yo. Yoksa Çermug trafîkê ci de ez ê verî jî nêwedeno. Yanî tîya ra ju ray piro de şî Rinişik. He. Şî Rinişik se raya Diyarbekirî bena şenik. Ez o van da. Fina Diyarbakır Devlet Hastanesi o karşı ra Petekkaya vera. Heta raya ser de hemam, heta raya sor ju ray lazim a. Şart a. Na şart a. Na ray nêbo se? Saray Mahallesi ra şu giredo çünkü şu yol îsere. Saray Mahallesi etîya ra. Yanî bandê mütewlî pêzî ra. Şur saray okulu. Ha, şur saray okulu. Hakikaten ha, boy berbat ya. Raya ma nêwade. Ha, raşt a. Neyse, şirkîya na boy berbat bu mira. Naylon bancı kes nêbutaro naylon hovazo. Yunê kontrol keno. Hakikaten boy berbat, neyse, xatir de şima. Ha. Bemraz, naylon bancı, tavali bana, naylon bancı. Tamam. Merhaba, xwet. Merhaba komutanım. Ha. Ma xo rê buz roşenê. Buz roşenê. He, xo rê buzek roşenê. Ha. La tamam da yanî nu arcano diye roşenê, yanî. Arcano diye, 1 milyonek. E, 1 milyon. Ama nu nêweşey nêkeno nêweşey. Nê, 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 nê. Zirarê xo çin yo. Merhaba şima rê. Merhaba abi. Şima zê ma zanê? He. Zazakî zanê. Şima kotî ra, kam dew ra yê? Ez Bir ra. Bir. Ti? Kilan? Sînag. Sînag, ti lajê kî? Lajê Murat. Muratê kî? Yıldız var. Yıldız hanî? He, tamam. Maşallah. Çiçin o, tu dî. He. O xala Cemîle bî ya. He. Tornê kî ayo. O tiya tu rê girwêno, se keno? O tiya qehwe girwêno. O tu rê yardım keno? Nê, nê, qehwe girwêno. Ti çi, tiya gezî keno mo? O tiya Tu rê yardım keno. Tu rê yardım. Bacana ma pîreno. Ya. Ti wî qehwe ha? Nê, nê, ma wî xo rê hemwarî. Wayîrê qehwe yo. He. He. Wayîrê qehwe yo, kira gêno. Kira gêno. Kira gêno. He. Fina xo rê hemalî keno. Aynen. En iyisi bu mira. Bar nanê ro, yok. En paro bol jê hîzro. Heme çi qismet nasip. Oldu komiserim. Hadi xatir şima, sağ ol. Berxudar be. Eyvallah, bon. Çarşuya ma bîya weş. Bon hem derebey viraştê, Allah başkan de ma ra razî bo. Başkanê ma Şeyhmus Kara Mehmetoğlu hakikaten bol xebatkar, jew merdimo çalışkan, ziwanweş, winî xo winî feqîr hesibino, yanî çî nêhesibino, ti vajî ke xo gird nêhesibino. He. Çarşu hakikaten bîya weş, na eşmo viraşte etya. Yanî no sokak eşmo viraşto. Embazim to rê quwet bo. Eyvallah, Allah razı olsun. He. Maşallah, şewra ez ona ti mi ra daha ro weriştê. Saet çend weriştê ti? Saet 4. Saet 4 weriştê. Ez saet 3 werişto. E? Nê, çay nêşeno bişimê. Allah razî bo. Berxudar bila. Şewra şo tirewş. Mevê qeysî walî amo. He, he. No çend roj o to heta hende viraşta? Jew roj. Bizêr to viraşt? Ha, ew roj tî dewam kirê. Çend rojan qezîna? Maşallah. Çar po rojan de. Ya çar rojan posê xalt qezenç kenê. Ama la mayê ci, mesrefê ci? Şeş, üç kalır. Üç kalır. Ha, iyi, rind o, sekir. Boş mendena, qatiya tu, baqalê tu jî esto. E, e. Beno, beno. Beno înşallah. Hı hı. Va tiya jî baqalê tu yo. Bazen çat pat tiya jî beno, ne ke? Peki tiya daha vêşî rojo, kamco rojo beno alverê baqalê? Cuma, pazartesi. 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 Yine. Peki ti Polatanij ê, ne ke? Evet. Polatan ra qe muşterî tu yenê? Nînê. Nînê, tiya dûrî yo. Dûrî yo cora. Hesranij yenê. Hesranij yenê. Em vêşî kam dew yena? Em vêşî Karakaya, hı, Çînto, hı hı, Bawa, Hestur. Ya ti ziwan weş ê ya, gerek ê nê dewî pêro bêrê tiya. Na ray qapanî bî, di serrî yo qapanî bî, dîna serrî de weşey bî. He. Na ray xanî çiya qapanî? Ya, bila cêra weşey. Mesela di serrî de weşey bî. Çarşuya nîyamey kes. He. Dîna serrî çalışma esto qapanî bî. He. Nîyo tepîya bena weş. Înşallah bena weş. Bin ma nê sînagog jî viraşten de, ma turîstî jî bêrê. Doğru. Ma tava jî biroşên na, no asmalî köprü ma virazim. Asmalî köprü fina newe kim se. Însan şinê cayî vînenê. Tabii canım ya, tarihi eser. Peki nê Gelincik Dağı her kes tiya ra şino? Yani tiya ra. Ha, bol şinê. Şinê. Peki tu co tiya buzdolabı tiya ron, kola bayî se bigî. Tu ra kolay nêgêne o çax? Ya fazla durak, tiya durak diyor ya. La olsun bo Murat, ti tiya dolab ron. Dolab o îla fayda bak. Dolab ron, mardim ame tiya ra xo rê belkî gêno. Îla fayda bak, îla fayda bak. He. Peki memleketê ma weş o, neke? Weş o abi. Kotî weş o en vêşî? Welat weş.